Дзырддаг си иу цымыдисаг хабар. Фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы скъолаты дыгурон диалекты уроктӕ скӕнын. Ахӕм хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕджы национ-культурон рӕзты фарстаты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг филолог Хъамболты Тамерламӕ. Цӕттӕ кӕны сӕрмагонд проект дӕр дыгурон диалект цӕмӕй горӕты скъолаты ахуыр кӕнын райдайой, уый тыххӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, дыгурон диалектыл дзурынмӕ мӕ тынг зын кӕсы. Хъыгагӕн, йӕ фылдӕр дзырдтӕ йын ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын. Ацы хъӕппӕрис дӕр уымӕн разындис, цӕмӕй ирон ӕмӕ дыгурон диалектыл чи дзуры, уыдон кӕрӕдзи мбарой. Афтӕ зӕгъы Хъамболты Тамерлан йӕхӕдӕг. Ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕимӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстӕм уымӕй. Абон ис нӕ студийы. Аидӕ, де зӕр хорз. Аидӕ, дӕ хорзӕхӕй, радзур-ма нын, гӕнӕн ис ӕмӕ дыгурон диалекты уроктӕ нӕ республикӕйы скъолаты фӕзыной, цы базыдтай, уый тыххӕй табуафси. Марат, уымӕй раст зӕгъыс, Хъамболты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъуыды фыццаг фӕзынд Ӕрӕфы районы цӕрджытӕм. Ӕмӕ зын уыцы фарстайыл бӕлвырддӕр мӕхӕдӕг бакусон ӕмӕ уыйадыл сымахыл радзурон. Ныртӕккӕ Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районы скъолаты ахуыр кӕнынц дыгурон диалект, куыд сӕ мадӕлон ӕвзаг, афтӕ. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы дӕр ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ Дыгуры районы райдайӕн кълӕсты ахуыр кӕнынц сӕхи мадӕлон ӕвзаг, астӕуккаг скъолайы та ирон. Цӕрджытӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, семӕ разы у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы национ культурӕ рӕзты фарстаты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг Хъамболты Тамерлан дӕр. Куыд нын бамбарын кодта, афтӕмӕй ныры онг астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты чингуытӕ нӕма ис. Ӕмӕ уый тыххӕй иу ӕвзаг дӕр сын кӕронмӕ сахуыр кӕнын не нтысы. Фал иуавӕр ба уотӕй, ӕма Дигоргоми рацӕугутӕ сӕ фулдӕр цӕрунцӕ Ирӕфи райони, Дигори райони нӕ, фалӕ фал Дзӕуӕгигъӕуи. Е нур ку банимайӕн, дигоронау ка дзоруй, уӕхӕнттӕ нцӕ еу 100 000-мӕ ӕмвахс. Уонӕн се рдӕг, се мбес цӕруй Дзӕуӕгигъӕуи. Ӕма уони сувӕллӕнттӕ ба ечи фадат син нӕййес, цӕмӕй сӕ ӕцӕгӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг ахур кӕнонцӕ. Ӕма бийнонти ӕхсӕн фӕдздзорунцӕ дигоронау, удта скъоламӕ кенӕ рӕвдауӕндонмӕ ку рацӕуонцӕ, удта уоми ба сӕ иронау ахур кӕнунцӕ. Ма уой фӕрци сӕ зонундзийнӕдтӕ дӕр куд ӕмбӕлуй, уотӕ не нцӕ, нцӕ. Удта куд ӕй зонӕн, Дзӕуӕгигъӕуи астӕуккаг фӕлтӕр ка цӕруй, етӕ сӕ мадӕлон ӕвзагбӕл куд, куд ӕмбӕлуй, уотӕ нӕ арӕхсунцӕ, нӕ дзорунцӕ, нӕ зонунцӕ. Ӕма сӕ кӕстӕртӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг раттун сӕ бон нӕбал ӕй. Ма кӕд ирӕнттӕн ма сӕ бон ӕй сӕ зӕрдӕмӕ уӕддӕр скъолабӕл дарунцӕ, ома скъола сахур кӕндзӕнцӕ, уӕд ечи 500 000 Дигоргомӕй рацӕугутӕ. Етӕ ба скъолабӕл дӕр сӕ зӕрдӕ нӕ дарунцӕ, уой туххӕй ма дигорон нӕ ахур кӕнунцӕ. Къӕбулты Тамерлан хъуыддагмӕ ӕркаст ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы хъӕппӕрисӕй рахастой уынаффӕ, цӕмӕй мыхуыры уагъд ӕрцӕуой фыццаг къласӕй суанг иуӕндӕсӕм къласмӕ дыгурон диалектыл чингуытӕ. Ныртӕккӕ цӕттӕ сты, Хъамболты Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзуапп дӕттынц федералон паддзахадон стандартты домӕнтӕм. Ома, дам, скъоладзаутӕн дыгурон ӕмӕ ирон диалектыл фыст чингуыты хсӕн бирӕ хицӕндзинӕдтӕ нӕй. Ирон ӕвзаг ка ахур кӕна, е дӕр ирон ӕвзагӕй дӕр ӕнӕхай нӕ фӕууодзӕнӕй. Чи хецӕндзийнӕдтӕ си ес ирон ӕма дигорон ӕвзаги ӕхсӕн, етӕ еугурдӕр лӕвӕрд ӕнцӕ ечи киунугути. Зӕгъӕн, муртӕ ку ахур кӕнунцӕ, уӕд базондзӕнцӕ алфавит, еумӕйаг нӕ адӕми алфавит. Ӕма ӕрмӕст сувӕллонӕн баамондзӕнцӕ, мӕнӕ ауӕхӕн дамгъатӕ, ауӕхӕн муртӕ дигорон ӕвзаги нӕййес, фал ес ирон ӕвзаги. Ма сӕ ду дӕр гъома зонай, зӕгъӕн, че, ы, удта грамматикӕ ахургӕнгӕй дӕр кӕд хауӕнтӕ сӕ нимӕдзӕ, сӕ нимӕдзӕ еуӕй, уӕд сӕ нӕмттӕ ӕма сӕ медес ба еу минкъий аллихузон ӕй ирон ӕма дигоронӕн. Ӕма дигорон хауӕнтӕ ахургӕнгӕй, сувӕллон базондзӕнӕй, чи хецӕндзийнӕдтӕ ес хауӕнтӕн ирон ӕвзаги дӕр. Къӕбулты Тамерлан куыд загъта, афтӕмӕй ахуырадон чингуыты сконды цы фиппаинӕгтӕ вӕййы, уым сӕрмагондӕй алы скъоладзауӕн дӕр ис ӕмбарынгӕнинаг. Уымӕй уӕлдай дыгуронау фыст чингуытӕм бахӕсдзысты иронау фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уыцы чингуытыл бакуыстой 20 адӕймаджы. Хицӕндзинӕдты тыххӕй та ма бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм, фӕлӕ уал фӕнысан кӕнын хъӕуы ӕппӕты ахсджиагдӕр фӕзилӕн ацы хъуыддаджы. Дыгурон диалектыл урочытӕ сӕрмагондӕй хъуамӕ сфидар кӕной Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Уым, цӕмӕй ахӕм курдиатмӕ ӕркӕсой, уый тыххӕй хъӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ цалдӕр домӕны сӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ уал фыццаджыдӕр хъӕуы бамбарын, дыгуронау дзурын сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый. Профилон министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хъуыддагыл бакусдзысты хъӕппӕрисджын адӕм куы разына, уӕд. Ныртӕккӕ уыцы чингуытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕнис экспертон къамис. Уыцы къамисы уӕнгтӕ уыдзысты куыд хуымӕтӕг ахуыргӕнджытӕ, афтӕ наукон кусджытӕ дӕр. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыдзӕнис бӕстон базонгӕ кӕнын уыцы чингуытимӕ, ӕркӕсын сӕм, кӕд сӕм исты фиппаинӕгтӕ ис ӕмӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн ахӕмтӕ уыдзӕнис, уыдон рахӕссын. Уыцы фиппаинӕгтӕ фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм мах нӕ чингуыты автортӕм. Уыдон та дзыхъхъыногӕй бакусдзысты сӕ чингуыты ӕмӕ уыцы фиппаинӕгтӕ хынцгӕ Рацараздзысты дзы ногӕй сӕ чингуытӕ, куыд загътон, афтӕмӕй. Зӕгъӕм, уый фӕстӕ экспертты зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуой ӕмӕ афтӕ куы зӕгъой, домӕнтӕм дзуапп дӕттынц, ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц, зӕгъгӕ, уӕд сӕ снысан кӕндзыстӕм дарддӕр ӕхсӕнадон экспертизӕмӕ. Кӕронбӕттӕн мадзал та уыдзӕнис республикон экспертон къамис. Уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр зӕгъдзысты сӕ хъуыды, ома экспертон наукон экспертизӕ дӕр, педагогон экспертизӕ дӕр ӕмӕ дарддӕр уынаффӕ хъуамӕ рахӕссой. Ис сӕ рауадзӕн ацы чингуытӕ арвитӕн скъоламӕ, цӕмӕй сӕ кусой ӕви нӕ. Къӕбулты Тамерлан йӕхӕдӕг фӕсидт адӕммӕ, цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ раргом кӕной. Иугӕр дыгурон диалекты скъолаты ахуыр кӕнын сфӕнд кодтам, уӕд хъуамӕ бӕлвырд чи уа, стӕй ахуыр кӕнынмӕ скъоладзаутӕй, стӕй ма сӕ ныййарджытӕй дӕр чи цы хъуыды кӕны, уый тыххӕй бӕлвырддӕр базоныны тыххӕй ӕрфарст равдыста республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр ацы хъӕппӕрисы фарс кӕй не сты, уый. Ме мкусджытимӕ абон рацыдыстӕм адӕмы рӕгъмӕ ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг дӕр бафарстам, разы сты ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Цы нын загътой, уымӕ ма байхъусут уӕхӕдӕг дӕр. Хъасболат, фӕнды дӕ, цӕмӕй дӕ цот скъолайы дыгурон диалект ахуыр кӕной? Нӕ мӕ фӕнды. Мачи нӕ дихтӕ кӕнӕд, иууылдӕр фыссӕм, ирӕттӕ стӕм, къуыдайраг дӕр нӕ мачи хоны, дыгурон дӕр нӕ, туаллаг дӕр нӕ. Фӕнды мӕ. Ӕнӕмӕнгдӕр мӕ фӕнды. Уадз ӕмӕ зона, рӕсугъд ӕвзаг у, тынг хъӕздыг ӕвзаг у, цӕуылнӕ йӕ хъуамӕ зона. Малиты Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ цӕуылнӕ хъуамӕ ахуыр кӕна? Мадӕлон ӕвзаг йӕ ном йӕ уӕлӕ. Ӕмӕ кӕд мӕ сывӕллонӕн йӕ мады фарн бирӕ уӕд дыгурон у, уӕд уадз мӕ дзура. Адӕм куыд хъуыды кӕнынц, уый бамбӕрстам. Ныр ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, ацы фарстамӕ лӕмбынӕг йӕ цӕст чи дары, уыдоны тыххӕй дӕр. Бӕрнон кусджытӕй райдайӕм. Уыдоны бафарстам, ныртӕккӕ дыгурон диалекты уроктӕ самал кӕнынӕн цы хъӕуы, зӕгъгӕ. Уӕлдайдӕр техникон фӕзилӕнтӕм не ргом куы аздӕхтам, уӕд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дыгурон диалекты уроктӕ чи амона, уый дӕр ӕххӕстӕй нӕй. Ахӕм хъуыды нын раргом кодтой наукон къабазы специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй хъуыддаг фӕрӕстмӕ уа, уый тыххӕй уал алыхуызон цӕлхдуртӕ аиуварс кӕнын хъӕуы. Сӕ иу техникон фӕрӕзтӕ фаг кӕй не сты, уый. Цӕимӕ ма баст сты уыцы аххосӕгтӕ, уый тыххӕй бафарстам Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусӕг, фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тахъазты Федары. Йӕхӕдӕг дыгурон диалектимӕ уӕлдай ӕмхиц у, ныффыста бирӕ наукон куыстытӕ, се хсӕн дыгурон-уырыссаг дзырдуат ӕмӕ дыгурон грамматикӕ. Цымӕ сӕ ныр скъолаты куы амоной, уӕд уымӕ та цавӕр цӕстӕнгас дары йӕхӕдӕг? Бакӕсӕм-ма. Фиццагидӕр рауадзун гъӕуй учебниктӕ ӕма методикон пособитӕ, уӕдта учебни на методические пособия, зӕгъгӕ, ке хонунцӕ алли учебникмӕ дӕр лӕвӕрд фӕууй. Ма уони уой уӕлӕнхас ба уӕдта уӕлӕнхас дӕр нӕй, фал сӕйрагдӕр гъуддагӕй ахургӕнгутӕ цӕттӕ кӕнун. Абони уӕнгӕ ӕртӕ факультеттеми дӕр, университетти дууӕ факультеттеми ирон ӕвзагбӕл ахургӕнгутӕ цӕттӕ кӕнунцӕ, пединститутти факультетти ахургӕнгутӕ цӕттӕ кӕнунцӕ, дигорон ӕвзаги ахургӕнгутӕ ба нуриуӕнгӕ дӕр некӕдма бавналдтонцӕ цӕттӕ кӕнунмӕ. Ӕма ӕгас скъолати дӕр ку райдайунцӕ ахур кӕнун, уӕддӕр фарста фӕззиннуй, ахур ба сӕ ка кӕндзӕй? Мӕнӕ нури ахургӕнгутӕ ес, ма ке ниввӕрунцӕ, кӕбӕл байхӕс кӕнунцӕ, етӕ специалисттӕ нӕ Сӕ фулдӕр дигоронау дӕр кӕсун сӕ бон нӕй. Уӕд сувӕллӕнттӕн етӕ куд амононцӕ? Иумӕйагӕй ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, республикӕйы цӕрджыты, уӕлдайдӕр Дзӕуджыхъӕу, ахӕм ногдзинад хъӕуы ӕви нӕ. Зӕгъӕм, уроктӕ кӕм фӕзындзӕн ныридӕгӕн ӕмӕ чингуытӕ фыст кӕм ӕрцӕудзысты, уым хъуамӕ уа сӕрмагонд ахуырадон программӕ дӕр. Уый тыххӕй фидарӕй зӕгъӕн ис, нырма уал уыцы хъуыдыйыл хъӕуы бакусын. Срӕстмӕ, нырмӕ срӕстытӕ кӕнын хъӕуы. Марат ӕмӕ Сабинӕ ахӕм хабӕрттӕ. Бузныг, Аида, ацы хъуыддагмӕ ма нӕ цӕст дарддӕр дардзыстӕм.